selamat datang kembali di Kuang Support Channel. Berikut ini merupakan jadwal lengkap dari Liga 1 di pekan ke-24, yang mana dilengkapi dengan daftar top skor, daftar klasmen, dan tentunya jadwal di pekan ke-24. Berikut daftar top skor terbaru BRI Liga 1 2023. Di posisi pertama, David Da Silva dari Persib Bandung dengan torehan 17 gol. Kedua, Matius Pato dari Borneo FC dengan torehan 13 gol. Ketiga, Ilyas Pasojevic dari Bali United dengan torehan 11 gol. Dan berikut daftar klasmen terbaru BRI Liga 1 2023. Di posisi pertama, PSM Makassar 47 poin, kedua Persib Bandung 46 poin, ketiga Persija Jakarta 44 poin, keempat Madura United 37 poin, kelima Borneo FC 36 poin, keenam Bali United 36 poin, ketujuh Persebaya 34 poin, kedelapan Arema FC 29 poin, kesembilan PSIS Semarang 29 poin. Di posisi 10, PSS Sleman dengan torehan 28 poin. Berikut klasmen posisi 11 sampai 18. Dan berikut jadwal pertandingan BRI Liga 1 2023 di pekan ke-24. Hari Sabtu 11 Februari tahun 2023. Ada pertandingan Persita Tangerang versus Bayangkara FC, kick off pukul 15.00 Lip Indosiar. Selanjutnya ada pertandingan Persikabo versus Madura United, kick off pukul 17.00 Lip Indosiar. Dilanjutkan ke hari Minggu 12 Februari 2023. Ada pertandingan Persija Jakarta versus Arema FC, kick off pukul 15.00 Lip Indosiar. Selanjutnya pertandingan Persis Solo versus Borneo FC, kick off pukul 17.00 Lip Indosiar. Dilanjutkan ke hari Senin 13 Februari tahun 2023. Ada pertandingan Persebaya Surabaya versus PSS Sleman, kick off pukul 15.00 Lip Indosiar. Selanjutnya ada pertandingan PSIS Semarang versus Dewa United, kick off pukul 17.00 Lip Indosiar. Dilanjutkan ke hari Selasa 14 Februari tahun 2023. Ada pertandingan Barito Putra versus Ran Nusantara, kick off pukul 15.00 Lip Streaming Video.com. Di jam yang sama ada pertandingan Persik Kediri versus Bali United, kick off pukul 15.00 Live Streaming Video.com. Dan pertandingan terakhir ada Persib Bandung versus PSM Makassar, kick off pukul 15.00 Live Indosiar dan Video.com. Itulah jadwal lengkap BRI Liga 1 di pekan ke-24. Terima kasih.